Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hoyek din age hoó giyé. Burá dun uwá gurer, itará ki somman loibolla gurer de, náki dhum mari gum asar lor? Hoyek din age hoilam. Hoó na, ei ze Daktor Yunus sáb, aró Mastor Nur Salam sáb. Hoyek din age no hoi, añí jozbate hoi farir hotá, mone no sar de. Hoyek din, kissú din age no hoi onorar kilip, burá dun uwá gurer bóle, uwá no hoi kilip iín eçé asé to. Forman faiyo niya. Militerir moidde manúic fathaiyos bála hotá. Militerir manúic fathaile iín kiyólla? Tarare help goríbolla? Duwá ostro sostrolla? Laf ki óiye? Tuáñrattu gorán accíl de ham ki? ARSA tonzim loi zura deón accíl de na nojuwan ún? Nojuwan únore ARSA tonzim loi add gorí deón accíl de, hékmot siyasot híyot óito de na. Ó saidottú militeri diyóre itarare help gorai fattí na Mog bagi hotaibolla. No goros. Daktor sáb, burá manúic. Tuáñre to beca beci kissú hoiyí, ar to hoitó mon no hoó na attún. Za hoón asé millote hoibó deri mumikká Allah bála goraile. Añára tar no hoiyum. Hoó na, burá manúic. Laf ki óiye hoó? ANDF niki tonzim gorí baade ei ze Rohingya video iín eçé dekí to añára social mediat. Dil Muhammod uggúa zibá eçiya Rohingya kemfo kemfo goijjé. E decor bibinno sorkaror bibinno maincór lat óiye. Laf ki goijjó de hoó? Ki laf fán goillá? ARSAre cokticali gorí faijjó né? No faro. Mog bagire asar dibolla rasta basi faijjó né? No faro. Militeri saidot manúic fathaila de, noto manúic fathaile manúic ek saidottú fathai, arek saidottú militeri diyóre ARSAr saide bibinno help zade torika íba gorí faijjíla né no goró? To ducmoni hár loi goijjó, dusti hár loi goijjó hoó? Dusti goillá Mog bagir loi, hálot en óiye. Dusti goillá Mog bagir loi, ducmoni goillá Rohingyar tonzim ARSAr loi, ducmoni goillá Rohingyar nojuwanor loi, Rohingyar bobiccotor loi. Dusti goillá hár loi? Mog bagir loi. Ducmoni goillá hár loi? Rohingyar loi, Rohingyar nojuwan loi, ar Borma government loi. Dusti goillá hár loi? Terrorist Mog bagir loi. Tuáñrar kiridar endilla óiye. Mato? Millotor muúntu siyara dahái faribá né? Muúntu aái faribá né? Moille innalilla foribó né? Moille Rohingya zonaza foribó né? Tarik to zargói, tarik to giyói. Añí kissú din age hoilam, burá tura hoggúa gurer. Une ki sommanolla gurer de náki dhum mari gum asar lor de? Ham to gorí no zanos hono manúic. Mat! Tui ki goillí diya? Amo gel, salo gel. Amo gel, salo gel. Tobe hoó ekkán hotá hoó de labe luwabo, hé? Behétor andazot hoito kissú duniya hamaiyós, thík asé. Behétor andazot kissú fucóri hoito hono dhahottu Yahud Nasarar fandottu dóijjós, ei Yahud Nasarar fand un Mog bagir loi relation. Inti guraiyóre tuáñra eçé bebohar goráiye. Óine? Uggúa keraf bolle tuáñrare cúru gorí uggúa garaiyé na, ekká casti di faittám. Ha! Kissú guná óile maf óito molla tuáñrar. Ahéri touba goríbar nosib óito. Ki goillí de tin gula di di boin futor. Beggún dalal. Allah tuáñra dalal ónare hedayot, hedayot gorók hoile óito no, tuáñra gum ói giyós goi, cíl mor hoijja gum ga. Zonaza no foribó zatiye tuáñrar, innalillah no foribó moille. Laf óiye no, laf goijjós no, hóti goijjós hoó. ANDF hoiba oi Daktor Yunus sáfor party. Tún manúic un beggúnore cantonment gola dil diriya. Hotá no buzó? Toi ítara gotá háliya hékmotan, ekkán jinis bair gorí diyé de ki, ze Mog bagiye cantonment loi no fare. Aziya dahá zadde Mondur sobsaite boro cantonment íba Mog bagir doholot giyói. Toi Mog bagiye abar yián hékmotan lamai donor fisor haron ki? Ói malamal beggún gusái félaibolla, manúic beggún ekkán di goríbolla, toratori declare donottún bori táikke. Ek saide to Daktor Yunus ar Dil Muhammod ziba hoór. Un biyagune miliyóre militerit manúic fathaiye, arek saide to eriya tamamotor hóbor biyagin collect gorí Mog bagire diye. Tóile iya Mog bagi un to kafer. Kafer ze une musolman ek fis raibo ar Rohingyare azibon genocide gorí aiccé de Moge. Abar gúri gariye Mogore help goilló de. Ítarar age hoiyé tuáñra oinno oinno dol no goijjó, ARSA re cokticali goró goi. Nize hissá no loileyó manúicoré fathó. Tonzim íba loi zurai do, add gorí do. Ó bái, iín tuáñra goró. Tuáñra dure táko. Manúic fúne hotá iín fúinne né? No fúne. Wajá ki Mog bagir fúañti komotar mosnodot boibar cópno, Allar kosom tuáñrar cópno fura no óibo. Mog bagir fúañre komotar mosnodot iya sorkar gothon gorónor cópno ziyán, walla billa talla gorí hoóir tuáñrar cópno fura no óibo. Agor zodi tuáñra eçe hono Mog bagir fúañre tuáñrare deikké dóriyo hono Rohingyar activist leader, tóile tamamotor Rohingyaye tuáñrare zañra zuta maribo azibo. Tóile zai no faribi. Zon táileyo zai no faribi. Córomottún moron bála. Hámman ki goillí hoó? Azibon Rohingya abar nuwa gorí genocide háde torika yián goijjós. Ki goijjós de hoó dalal ól? Ducmoni ARSA loi goijjós de, náki nizor fun nize maijjós de hoó? Ducmoni ki ARSA tonzim loi goijjós de? Dusti ki Rohingyar loi goijjós de, náki zalem Mog bagir loi dusti goijjós de hoó? Ek saidottú Rohingya millot loi ducmoni goijjós, zalem Mog bagir loi dusti goijjós, arek saidottú Rohingyar ARSA loi ducmoni goijjós, Rohingyar nojuwan loi ducmoni gorí nojuwannún militarit fathaiyós, ar Mog bagir loi dusti goijjós. Laf ki óiye hoó? Ki laf fán óiye? Baki tuáñra activist leader hoó biyagún jahannamor mustahek óiyos. Ei, tuáñra siyasottú sinno buzós. Tuáñrare barbar mana gorá gel kiyá? Tuáñrar bútore din nái, dormo nái, Islam nái, rul nái. No buzós de tuáñra. Hoói de hotá tuáñra no fúnos. Hoói de hotá yó no fúnos. Tó laf ki óiye de yá? Ki laf fán óiye hoó? Hoito buta kissú tiya foicá faiyós. Rohingyare genocide or torof foóñsai, Rohingyar mal, Rohingyar jan loi kélaiyós. Hoito kissú hoyek din kissú tiya foicá aramore aiyacilla, hoggúa tiya foicá faiyós. Tobe moitto kolma to nosib no óibo, beci hosto fai moribi. Tuáñrar beci sokto sokrat óibo. Daktor Yunus só hozun asós. Beci hosto fai moribi tuáñra. Tuáñrar uore beci boro azab edde lanot óibo Allar. Moutor fore Rohingyar activist leader hoddún, tuáñra jahannamor mustahek óibi. Allah tuáñrare hedayot gorouk, hedayot wallahu alam óibi buli mone no mo. Hedayot rattalla no óiye, zarar dil demagot din dormo nai, zarar bútor jihad ki jinis in zarar dil demagot nai, buzíyo no fare. Te nofsani háhec loi dujjós diri boin futol. Redi tak. Tuáñrar uore beca beci sokto azab óibo. Beca beci sokto tuáñrar sokrat solibo. Afsus, ki goillí de tuáñra? Ze Rohingyar activist leader hoi, Mog bagire dec háwala gorí, ki laf fán óiye, ARSA loi ducmoni gorí, ki laf fán óiye, Rohingyar nojowannún militarit fathai, ki laf fán óiye hoó? Hoó sóna. Yá Rohingyar holla uggúa aibó né Mog bagiye? Ar tuáñra buzódde eçe zaiyére Mog bagir fúañre sorkar gothon gorí faribá, osombob, añí challenge suri diyum, córomottú moron bála. Ek to tarár dara hañsó zai no faribi, ar ek to honódin honó Rohingyar activist leader Mog bagir fúañre honikka deikké de óile tuáñrare azibon zara zuta de sem mari buzati. Tóile ikko zai no fare, sur gorí hammán gorí laf ki óiye hoó? Mog bagire dec háwala gorí de laf ki óiye hoó? Tuáñrare añára barbar hoilam, ARSA ttú deite mon no hoór, ek saide tak. Nojowan ól tana késa no goris, tarár loi ducmoni no goris, rul íbar apnai de, eçe héiya de, durottú help gor, tui dure tak, ARSA r dara hañsó ttú zaite mon no hoór, tuáñra activist leader hondunottu no zais, tobe nojowannún tarár loi add gorí de, mal jan taráre support de, nojowan ólore héiya de. Tóile nojowan ól zaiyóre, alhamdulillah, Jamaate Miconor fúañre add óiyore, tará fedai hamla goittó. Terrorist Mog bagir sáhos no asíl Arkan State or moidde suk fagai saibo. Militarir zoto dhoilla help wagaira saiti bat óito. Ki goillí de hoó? Ei Rohingyar activist leader hoi anari moyuma izara. Ó izarar dol, zontur dol, ó anarir dol, Ói fasek fujjar, ói jahannamor mustahek, azabor mustahek, gozob tol, ham honnán goijjós de hoó. Jahannamor mustahek hono cok cuba sára zun Rohingyar activist leader asó zun. Hono cok cuba sára turar sakarat, beci soktottún sokto sakarat óibo turar. Ziyata solore nozoraiyere samsulile ze obosta, turar jan kobos eibabe goribo Azraile. Dahaitor leki rak. Allar azabolla intezarot tak. Ór hoto boro boro sitting, Rohingyar activist leader hoi. Nojuwannún dóri dóri loi zai gáñthit golaiye. Gáñthit golai tamam otor hóbor biyaginore collect goijje. Cantonment golai. Collect gori bade biyagin abar Mog bagire diye. Mog bagi abar hon hon saidottú tiyaile Mog bagi mimikka zai fare din biyagin hóbor foóñsaiye. Turar ahér jahan hoçé. Ín gorí ki lab óibo, Rohingya dalal ól? E mastor, daktor, lidar hoi zun worldor bazarot guror, nofsó huza dandabaz. Redi tak, moutor fore jahannamot golibolla redi tak tura. Honó Rohingya, honó Rohingyar activist lidar moijjé óile, innalillah no foribi, jonaza no foribi. Honó Rohingya. Iba daktor Yunus ók goi, iba mastor Nur Salam ók goi. Ze óibok. Zedún Rohingyar activist lidar hoi worldor bazarot durer. Une moronor fore mosjide hóbor faile, honó Rohingya innalillah no foribi, jonaza no foribi. Lanotor mustahek un. Arkanor zominot mehénot goredde cóksiyot, Cékul Hadisor birudde, Abu Ammaror birudde, ARSA tonzimor birudde, Jamaate Sahabar miconor birudde, Mog bagir fokke ham goróinna, ar zalem Buddhist government militaryr bútore manúic golai di hóbora hóbor collect goróinna. Rohingyar zedún activist edde lidar hoór, un honódin moijjé de óile honó Rohingya innalillah no foribi, unor jonaza no foribi, zara zuta diyóre unor kutta fiça dibi. Ei kafer un Rohingya millotolla sobsaite boro oba bola musibot. Jahannamor mustahek e Rohingyar activist lidar un biyagun. Un biyagun jahannamor mustahek. Un dandabaz duniyadar. Unor bútore din dormo nai, din dormor muhabbot nai. Un Rohingya millotore abar nuwa gori terrorist Mog bagir átot hawala goijjé de kafer une. Etolla Rohingya tamam otor nojuwan ól, activist lidar hoi zun Rohingyar muntu aiyé, unore zara de zuta di fit, unore ziyót fos iyór moidde kuttar moto fit. ARSA tonzim dóngco goríbolla, ARSA tonzimor nojuwan zai no faribólla. Ek saidottú Mog bagir dalali, ar ek saidottú Buddhist governmentor fuar atat. Hone ei Rohingyar activist lidar hoddún. Etolla kutta unore ziyót fos iyór moidde sabi maribi. Un moille jonaza no foribi, un moille innalillah no foribi. Kutta un jahannamor mustahek kutta kurun. Ji, alhamdulillah, iín cúdu ekkán no, ji, beca beci video wagaira hás ot aiccé, nodir duwa, kiya group zamu ze betolla. Tóile tará ham dica gorí goijjé. Dil Muhammod ziba hoór iba só mili. Indi fuain gola diyé de, kaka kanga hoódde de. Tóile tamam otor hóbora hóbor, ana guna, sola fira. Military honnot hodún, hon saide hodún, utore doine fuge fusime. Hára hon diti adai gorér. Boro uwa honnot, malamal hoçé, gudan hoçé, ín biyaginore tahakik gorí bade saidottú itará information loi abar inti Mog bagire di. Tóile hísafe Rohingyare genocide gorár de hára? E Rohingyar zin activist lidar hoiyére asé de, fafisto sontorasi unno ne, Rohingyar main boro ducmon. Rohingya ól zará asó, e Rohingyar activist de lidar hoi muntu aiyon mottore ene thengottú zuta kuli fiço unore. Unoi Rohingya millotor sobsaite boro ducmon. Mog bagi military intu ducmon asé, ere bútore sobsaite boro ducmon duna. Endilla hono activist, hono lidar hoi Rohingya muntu tiyale mottore itare zana zuta di fiça curu goro. Mog bagire help gorilli de na, ahér decán tura Mog bagire dili de na. Hé? Ó bolodol, tura ere zaiyére sorkar gothon gorí faribi. Añí challenge cúri diyum. Añí challenge suri diyum, tura zara Ruáingga leader activist buli hoi dalali goríyore Mog bagire dec hábala goror. Añí challenge suri diyum, tura eçe na sit fabi, na eçe zaiyore foóñsi faribi. Yahá tok ke tura jan foijjonto koboz goribo ne. Há, gótona ki hoi fare, in din dormottú dure, elomottú dure, buzonottún dure, somaz akolottún dure. Unor ducmoni cúdu ARSA. Unor ducmoni cúdu ARSA. ARSA nojuwan no fok, nojuwan no siça sitta gori felon. Arek side ttu militaryr hóbora hóbor beggín loiyore Mog bagire don. E kaferor dol uno hami biba gorodde. Kafer jola hami biba gorodde. Etún musolmanor feçottú óiye, tobe jahannamor mustahek e Ruáingga leader activist hoddún beggún lain dóri jahannamot golibo de kutta una.